Ibihe byiza nanone kuri mwebwe mwese mukomeje kudukurikira muri mu bice bitandukanye mu Rwanda no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Kicukiro ni mu mujyi wa Kigali, umuyobozi w'ikigo gitwara ba mukerarugendo akurikiranweho gusambanya umukobwa w'imyaka 17. Umuyobozi w'ikigo gitwara ba mukerarugendo akurikiranweho icyaha cyo gusambanya umukobwa ufite imyaka 17 y'amavuko wiga ku kigo cy'amashuri giherereye mu murenge wa Nyarugunga mu karere ka Kicukiro, akaba ari kamwe mu tugize umujyi wa Kigali. Ukekwaho icyaha ngo yitwaje ubucuti afitanye na se w'umwana, yubaka icyizere mu mwana, akajya amushukisha impano zitandukanye, bigeraho amwiyumvamo, nyuma aza kumushuka ngo azajye kumusura muri wikendi. Umwana yaje kujya kumusura aramusambanya nk'uko abyivugira. Ibi bikaba ngo byarabereye mu karere ka Gasabo, umurenge wa Kimironko, akagari ka Bibare, umudugudu wa Inganji. Uwafashwe afungiye kuri RIB station ya Nyarugunga. Dosiye ye ikaba yarashyikirijwe ubushinjacyaha tariki ya 9 Gicurasi 2022 nk'uko urwego rw'ubugenzacyaha RIB rubitangaza. Uyu mugabo akurikiranyweho icyaha cyo gusambanya umwana yihanwa n'ingingo ya 4 y'itegeko nimero 69/2019 yo ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa 11/2019 rihindura itegeko nimero 68/2018 yo ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa 8/2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Iri tegeko rikariteganya igihano cy'igifungo kitari munsi y'imyaka 20 ariko kitarenze imyaka 25 nk'uko ingingo y'amategeko ikomeza kugenda ibigaragaza. Ngibyo rero. Hanyuma mu yandi makuru, General Kainerugaba na General Mugisha Muntu bakaba bari mu ntambara y'amagambo ikomeye cyane nk'uko amakuru dukesha bimwe mu bitangazamakuru byo mu gihugu cya Uganda bikomeza kugenda bigarukaho. Umugaba w'ingabo za Uganda zirwanira ku butaka Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba yateranye amagambo na Major General Retired Gregory Mugisha Muntu wigeze kuba umugaba mukuru w'izi ngabo. Muntu usigaye ari umunyapolitike mu mpera z'icyumweru gishize ubwo yari yitabiriye umuhango wo gufungura urusengero rw'Abadiventiste umunsi wa 7 n'ikigo nderabuzima mu karere ka Jinja, yavuze ku mugambi wa General Kainerugaba Muhoozi yaba afite wo kwinjira muri politike akazasimbura se ku butegetsi. Umunyapolitike yanenze uyu musirikare kuba ajya muri ibi bikorwa acyambaye impuzankano, ati ibyo akora yambaye impuzankano y'igisirikare ntabwo byakorwa n'undi musirikare ukiri mu kazi. Gusa birababaje ati kuba umusirikare mukuru yajya muri ibi bikorwa mu gihe abandi badashobora kubikora. Muntu yavuze ko niba uyu musirikare ashaka gutegura umugambi wo kwiyamamariza umwanya wa perezida agomba kubanza kwegura mu gisirikare cya Uganda. Ati ntawabujije Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba kwiyamamariza intebe ya perezida niba abishaka, atariko agomba kubanza yava muri ya mpuzankano, no kuvuga umwambaro wa gisirikare. Ku itariki ya 9 Gicurasi 2022 ubwo General Kainerugaba yavugaga ko yaburijemo umugambi w'abantu bo mu nzego z'umutekano bashakaga ko Uganda ijya mu ntambara n'u Rwanda. Muntu nabwo yamusabye kwegura mu gisirikare. General Muntu yagize ati byiza, ati koresha ubwo buryo usabe umugaba w'ikirenga agusezere mu gisirikare kugira ngo ukomeze gahunda yawe ya politike, biremeye, atariko ubaha abasirikare n'abantu bambaye impuzankano. NRA UPDF ati yubatswe habayeho ibitambo byinshi, ikaze muri politike ariko banza wiyambure impuzankano. Kuri wa 12 Gicurasi Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba yasubije Muntu ko ibyo avuga bitamureba. Ati General Gregory, mbere na mbere amakuru y'iminsi myinshi cyane, nizere ko umeze neza. Icya kabiri, njyewe na data hamwe n'undi wese wo muri UPDF ntabwo twagusabye igitekerezo, ndagusabye byigumanire hamwe n'ishyaka ryawe rito riri mu marembera. Uyu munyapolitike we nawe yasubije umusirikare ko yamusubije atabanje kumva igitekerezo cye. Ati meze neza kandi urakoze, ndizera ko nawe umeze neza. Ati ntekereza ko wagombaga kubanza kongera gusoma ubushishozi. Ati ubutumwa bwanjye, ati wari kubona ko nashingiye ku gitekerezo cyawe aho kuba icyanjye. Ntabwo nari mfite ikibazo cy'uko igitekerezo cyanjye kitari gikenewe, ati nagitanze. Hashize igihe kinini havugwa umushinga MK Project Muhoozi Kainerugaba Project uvugwa mu gutegura Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba
umuhungu wa Perezida Museveni ko azasimbura se Yoweri Kaguta Museveni ku butegetsi, nawe aherutse guca amarenga ko ashobora kuziyamariza inshingano, gusa igihe bizabera ntikizwi kugeza magingo angahe. Mandanya kumviriza ijwi rya Amerika isamira na Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Mwaramutse inshuti bakunze muzindukanye natwe mu biganiro vya kino gitondo. Kuri mikro muri kumwe na Joy Diane ni nahazwe ngiye kubashikiriza amakuru tubafitiye, tukahera ku yagezeho irya nino kwisi na mugenzi wacu Aloise Bigirimana. Mwaramutse Diane, ayagezweho hirya no hino kwisi turayatangurira ku mugabane wa Afrika. Muri Tunisia, Perezida Kais Saied ejo kuwa kane yavuze ko ateye kubiri n'umuzo w'indorerezi mvamakungu mu gihugu ciwe mu gihe mu mpera z'uyu mwaka citeguriye referendum kwibwirizwa shingiro hamwe n'amatora y'abashinga amateka. Mu gihe yariko ararahiza abagize komisiyo nshasha y'amatora, Perezida Said yavuze ko igihugu ciwe atanga inteko zagifashe ku buryo corungikirwa indorerezi ziza gucungera amatora. Perezida Said mu kwezi kw'indwi umwaka uheze yarasheshe leta yongera kuri n'amashinga amateka na Sena. Ibi bituma haba ubwoba ko demokarasi inigiwe mu menshi. Kuva ico gihe ni wagenzura igisata c'ubutungane, kandi ku itariki ya 22 ukwezi kwa kane yari haye ubasha bwo kugena batatu mu bantu indwi bagize komisiyo y'amatora barimwo wenyene ubwiwe. Ubushikiranganje bwa Amerika bujejwe imigenderanire n'andi makungu bwavuze ko butewe impungenge n'ingingo ya Perezida Said yo kuhindura wenyene ubwiwe atawe agije inama abazohagararira amatora muri ico gihugu. Muri Afrika kandi ni muri Nigeria, abana barenga imiliyoni 18.5 ntibashoboye kuja ku ishuri, kandi abakobwa ngo barenga igice ca kabiri cabo. Ikigega cawo ni cita ku bana UNICEF kivuga ko ibitero ku mashuri bikorwa n'abajihadiste hamwe n'abasuma mu buraruko bw'igihugu biri mu byatumye ibitigiri by'abana batiga vyiyongera. Ni kuva igihe abajihadiste ba Boko Haram banyuruza abana b'abanyeshuri b'abakobwa 200 bo ku ishuri rya Chibok mu buraruko bushira ubuseruko bwa Nigeria hari mu 2014. Ayandi mashuri aharurwa mu macumi yaratewe ibitero nk'ivyo, haranyuruzwa abanyeshuri batari bake muri ico gihugu ca Nigeria. Mu makungu harabandanya havugwa intambara muri Ukraine n'amakuru ajanye nayo. Perezida wa Finland Sauli Niinisto hamwe n'umushikiranganje we wa mbere Sanna Marin bashikirije ejo ku munsi wa kane ko bemeye kwiyunganisha hamwe igihugu byo mu burengero bw'isi gishinze kugwaniriza umwasi hamwe ari ryo OTAN. Abategetsi ba Finland bagaragaje ko mu gihe bo kwemererwa kwiyunga n'uwo muryango umutekano w'igihugu cyabo wokomezwa. Biyemeje kandi ko mu gihe cavuba bagiye kubisaba. Bavuze ko ingingo bayifashe haheze igihe yiyumviwe ko, kandi babanje guhanuza OTAN nyene hamwe n'igihugu kibanyi ca Swede. Abategetsi muri Swede nabo vyitezwe ko bashobora kuzosaba kwinjira muri OTAN mu minsi iri imbere. Uburusiya ariko bwaciye bugabisha ko bushobora guca bufata intambwe bwise iz'ubuhinga bwa gisirikare hamwe n'izindi ngingo kuri iryo terabwoba ku mutekano wabwo. Dmitry Medvedev nicegera c'umukuru w'akanama k'igihugu kajejwe umutekano mu Burusiya yavuze ko hari ingaruka ko intambara barimwo muri Ukraine ishobora kuzoca iba iya nucleaire, kandi ko bazohahombera bose. Finland ihana urubibe n'Uburusiya rungana ibirometero 1,300 birenga. Ni kuri iyo ntambara nyene impunzi zirenga imiliyoni 6 arizo zimaze guhunga Ukraine kuva Uburusiya buhateye ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa kabiri uyu mwaka. Ibiharuro bitangwa n'ikigo ca ONU kijejwe impunzi HCR byerekanye ko gushika ku itariki ya 11 y'uku kwezi kwa gatanu abantu bangana imiliyoni 6,229,705 bahunze igihugu ca Ukraine. HCR ivuga ko benshi bagiye mu bihugu bibanyi imbere yo kubandanya mu bindi bihugu bya kure, kandi ngo Polonye ariyo yakiriye benshi muri bo.
abagore n'abana bagize ibice 90% by'izo mpunzi kuko abagabo b'imyaka iri hagati ya 18 na 60 barabujijwe kuva muri ico gihugu kugira bakirwanire. Ishiramwe mpuzamakungu ryita ku mpunzi n'abimukira OIM naryo rivuga ko abantu bashika imiliyoni 8 aribo bahungiye mu gihugu hagati muri Ukraine. Amakuru ku magara y'abantu ni kuri COVID-19 abantu barenga imiliyoni 2 nibo bamaze kwicwa n'iki kiza ku mugabane wa Buraya. Ishiramwe mpuzamakungu ryita ku magara y'abantu OMS ryabishikirije ejo ku munsi wa kane. Intara ya Buraya ya OMS igizwe n'ibihugu 53 harimwo n'ibihugu bitari bike byo ku mugabane wa Aziya. Kubwa OMS abantu imiliyoni 2,259 nibo bishwe na COVID-19 muri ako karere ka Buraya. Leta z'Ubumwe za Amerika igihugu kiza kwisonga mu gusinzikara cyane catakaje conyene ubwaco abantu barenga umiliyoni 1 bishwe na COVID-19. Ariko rero abandura bashasha hamwe n'abafa baragabanutse nk'uko OMS ivuga kubwo gushika ku bice 26% hamwe na 24% mu minsi indwi ihitiye. Aloise Bigirimana urakoze kuri ayo makuru yose waduteguriye ukabuhejeje kudushikiriza. Ayo n'ayandi nibutse abatwumviriza ko ashobora kongera kuyasanga kuri wezi3 akaburungu radio yacu VOA@akaburungu.com. Njuti bakunzi bacu nongenda bashimire ko mwandanye kumviriza ijwi rya Amerika isamira na Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Mu Burundi mutwumva ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 25, 31 na 41. Mu Rwanda tukaba kuri FM 104 n'ibice bitatu vy'ijwi rya Amerika. Ingingo zigize igice ca kabiri cano makuru. Leta y'u Burundi ntiyemera ivyavuye muri rusansuma yo kumenya ibitigiri vy'ivyuma vyo kwiyunguruza bidaca amafaranga bibarizwa mu gisagara ca Bujumbura. Icegeranyo cyabonekanye twasanze kirimo amahinyu menshi cyane. Ayo mahinyu rero akatwereka yuko hariho abantu batifuza yuko iki gisagara cyacu kijamwo urutonde mu byo kwiyunguruza, bifuza yuko twoguma mu kajagari. Uyu ni Gervais Ndirakobuca n'umushikiranganje w'intara yo hagati umutekano hamwe n'iterambere ry'amakomune mu gihugu c'u Burundi. Iyo nkuru iri muzo tugaruka ko handi hato muri hafi ya radio yanyu. Nongere ndabahikaze inshuti bakunzi bacu. Amakuru yacu tuyahere mu Rwanda aho urwego rw'ubugenzuzi bukuru bw'imari muri ico gihugu